Passing. Hadi Armin. Hadi Armin. Hadi Armin. Lori Arak. Asarak. Lori. Arak. Arak. Batsi. Apreska. Apres. Bravo. Կնունես ճաշը ես ռեպորտաժներ նկարում։ Հասկացա։ Գոր, գոր մեծերը։ Gak pagelo. Armin. Valet, Val. Ishta ya Sarak. Valer, Ushadir, Valer, Javochi. Սյո գնում ես։ Դեպի առաջ, առաջ։ Դժվար հարցա, տակիս փագի էլի։ Բանը քարսով կփի թող թագը էլի, ձեռս բանը։ Հա։ Վրցրու իրան, ես կփայեմ։ Դե տապեր, ապրես, հասարակ եկոտ։ Չի գալի, ախպեր, քարս։ Լավ կփագեմ դուրնը։ Ապրես, ասարա։
Ali, jasni rameni ljavavac. Armen, çıkart et ben Armen! Lan atık! Bravo! Valer, Miki, Cuşan, Niko, Koçi, Cuşan'di. Ero, Miki, Mike, Halep. Biz direkt Mike, Halep. Ya Şamil, hani dut yerken kapıyla. Azo ures azo
Մեշկի դեմ են այ ժոր։ Ատարակ։ Ա ժոր, ապրես ժոր։ Պատկատ արա, գնդակը խլի։ Է, արա մի հատ կախվեք, մի հատ քաշեք, մի հատ պատկատ արեք, խլեք էդ գնդակը։
Բանից հա Կարաս ասո Ori tegat. Ուշադիր խաղացողի
Հել գոր ճանարա, մնացել ես հել յոթի գոր, ուշ է, նայ ուշ ես դուզ գալի։ Հերնեց։ Հապրես էր ճան։ Հա, վրածի հավոր, իր միատ։ Հել։ Հես գոմ, Հապրես էր տակ։ Հել։ David, fast bei den Hane korrigiert. Arme kommt mal ganz um rein. Da, Baikar, Baikar. Geht das an, seid es fast nachher. Warte, nein, nein, nein. Mann, aber den. Hey, den um es hin. Da da gas rail er jan mi da Nico hey Deras mi arko Er bu er jan mi ki çağır ak er ara kal ara Jump Gelore gelore gayet forse kele pasma Thank you.
Давай, Карджан, давай. Элори! Аните, Марак, Дава! Маско, вели! Որքու ջան այդ ռեզինը չտանես էլի Thank you.
մյուս եկեք առաջ։ Ja, mir kann ich. Ja, passen alle noch. Ein Euro!
Dur! Arcan, Nikçe Günar. Hava şarjım.
Давай, Гулиня, мачка! Армен, ка, Давид! Давай, Кофи, дав, Джанарак! Алин, дай, алин, дай! Olinana Артур Мики Чет, Агатсагуне, Артур Этеве. Да, да, да.
pas hala, de pas. Paguemos. Mais
Şata konuştu Artur. Thank you.
Давай, Араш, бери в суд. Асай, Денай. Right, I'm not there. Thank you.
Arman lo vazel lo varşte. İçe sane paye zerre teti. Давай, гули, Геннад! Армин, капейка на армин, парень, даво! Thank you.
Araçları, Arman, araçları! Arman'ı! Arman Havaki! Afrin! Başlık çıkın.